Bethunana, ndifuna nje uadresa uVuyokazi, ifeyivi yethu. Vuyo nono, ingaba yiprank le nto ye-engagement, i-birthday engagement lena yiprank? Because kaloku into endenza into yobana mna ndithandabuze ngulo mngejo webhaluni abe ubhuti in question is nowhere to be seen. Umntu ukungeja njani in absentia? Ngoba kaloku thina ii-engagement esizaziyo, iibhaluni kudekhoreyithwa ngazo ezo bhaluni, akuzo iibhaluni ebeyi-one, kudekhoreyithwa ngazo iibhaluni zigcwalise ivenyu, you understand? Then umfana present, umfana athi on bended knees akublayinde ke sana nge-ring eshayina brighter than the sun, understand? Abe sithi ngevoyice yakhe, will you marry me? Not ngebhaluni. Asizazi ke thina ii-engagement zebhaluni, but amaxesha ayatshintsha kodwa ke ithanda ukrokrisa indaba yoba kuziswe ibhaluni, umfana akekho, njalo njalo, you understand? Inento ethandabuzisayo le engagement yebhaluni eyi-one. And ke ngoku ndifuna ungayibhilivi mna, ndifuna ukuthi yiprank. Kuthiwa lo mfana ngushiye ekhala, kuthiwa ushiye i-ex-fiance yakhe ikhala, ubaby mama wakhe uyakhala. Ngushiye ekhala lo mfana. Kuthiwa lo mfana is not a red flag, kuthiwa yi-red city, yi-red country. And ke u-red uthi ingozi. Ingozi, baleka nono, baleka. You understand? Ungabi sathandabuza, ubaleke wena baby, yava? But I'm hoping uba yiprank man. I'm hoping into yobana bayaxoka, zii-rumors. And ke ngoku andazi ke ngoku because sakudifenda with our last penny, sabeka ii-R20 ezokugqibela sidifenda wena the last time kuze ukhuphe istatement, yakhumbula ne? Ngoku ke ndifuna hayi man, sikudifendile. Ndifuna ucela uxolo man kwaba bantu bendithe ngamaxoki. Sorry. Oh, sorry ma, bendinabantu ababhreyikhe istori. Siyaxolisa. Nisixolele. It's just that when it comes to ii-fave zethu sibadilulu mabethuna, because nam ndise-delusional. Ndithi umoja love uphantsi kwento, phezu kwento nawe. Yiprank nono. It's not what we think it is. Ngenye into senditsho usibindi ne indaba yakhe ibingekho straight, but lo mfana uzobe uhambe rongo nono. If ngulo mfana in question, uzobe uhambe rongo baby straight, because isidima sakho uzosithatha sana asijule emlanjeni. Asoze uphinde ukwazi nosikhomba uba sasiyephi isidima, nono. You understand? And ku-fashionable uba single and happy, ungaphumi kwisithuba ukhalisa uyongena uphinde uyokhala. Uyabona laa nto? Asizizo ii-ambulance, azihambi zikhala because we will bleed on other people will bleed on us, ibe yimesi. So sifuna uba healthy and whole in relationships. I-fashionable laa nto yoba single and happy. Shaphu ke nono.